Hola amiguitos, bienvenidos a mi canal. Hoy estamos escapando del Momo en la montaña. Y de Siren. Y de Siren Head. Y de Ip. Porque hemos visto correr en nuestra guarida a alguien que corría muy rápido y parecía que estaba volando. Y yo lo he visto otra vez correr, pero no volando, como corre normal. A ver, Y también hemos escuchado una sirena. enfoca el camino para que se vea. Y yo he tirado una piedra y he escuchado que ha sonado una sirena. No, y he escuchado que ha sonado una sirena. Así que el reto empieza ya. ¡Vamos, Max! Oh. Corta el vídeo ya para que no sea muy largo. Empiezas otro. ¡Ostras! Ese es el micro. Haremos la continuación, amiguitos. Recordad, darle a like, suscribiros al canal y activar la campanita. Adiós.